Said you burn still think, boy. Hello, hello les amis, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous avez passé de bonnes fêtes de fin d'année. En tout cas, moi ça va, j'ai passé d'assez bonnes fêtes de fin d'année et d'ailleurs je vous souhaite une excellente année. Nous allons continuer avec les recettes traditionnelles. La semaine dernière, c'était la bûche au kaki et au coco. Et cette semaine, je vous propose de réaliser une recette super facile et super gourmande, une galette des rois aux sneakers. Avant de continuer la vidéo, n'hésitez pas à mettre un like à cette vidéo, abonnez-vous à ma chaîne YouTube et suivez-moi sur mes réseaux sociaux, Facebook et Instagram. Et pour réaliser cette galette aux sneakers super simple et super gourmande, il vous faudra des sneakers, de la pâte feuilletée, de la poudre d'amande, des œufs, du beurre, du sucre, du rhum, du zeste de citron, de la cannelle, de la vanille liquide et de l'amande amère. Au niveau des ustensiles, il vous faudra un bol, une râpe, un fouet, une plaque de cuisson, une cuillère, une fève et un couteau. On a tout ce qu'il nous faut, c'est parti pour la recette. Voilà les amis, cette recette est terminée, j'espère qu'elle vous aura plu, j'espère qu'elle vous aura donné envie de la reproduire, n'hésitez pas à me dire en commentaire ce que vous en avez pensé. Alors comme vous l'avez vu, c'est une recette super facile à faire, super rapide et surtout super gourmande à partager en famille ou même entre amis. Rien ne vous empêche de réaliser vos pâtes feuilletées vous-même. Moi, j'ai acheté une pâte feuilletée dans le commerce, mais si vous avez du temps, vous pouvez aussi les faire maison, ce sera que meilleur. Vous pouvez choisir autre chose que des sneakers pour garnir vos galettes. Vous pouvez choisir d'autres chocolats ou même mettre des fruits. Ça, c'est à vous de voir. N'hésitez pas à liker la vidéo, n'hésitez pas à la partager. J'attends vos commentaires. Suivez-moi sur mes réseaux sociaux, Facebook, Instagram. Et n'oubliez pas, la gourmandise est un vilain défaut. Ou pas. Bye bye.